Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Bubagrani birthday 43 tomo. Chwng tini Bubagrani birthday upolokhe chwng parani borok rokno chwng tini khichuri charwkha. Hingkhe haino hai chwng wngkha Bubagrani birthday o chwng bibhinno hospital o, kainwi hospital o sokphaikha. Silasuri hospital, Buratoka hospital o chwng misti bitaron khaikha. Doctor ebong rugi rokno chwng misti rwkha. Misti rwnai pore chwng block o thangkha, BDO saheb bai malaikha, BDO saheb no office o chwng misti rwkha. PS o thangkha, Silasuri PS o, OC saheb bai malai, OC saheb no chwng misti rwkha. Hingkhe duita hospital kwlaikha, duita hospital o chwng rwkha, hingkhe tei kaisa school Buratoka Higher Secondary School o chwng kaisa xerox nakha, school bo chwng sabai khainai. Hingkhe tei kaisa chini je team rokno, je sengkrak rok samung khainai, ba parani bibhinno borok rokno chwng khichuri kaisa ayojon khaikha, khichuri charwnani bagwi. To chai tongo, omo tei chini ko leader rok samung khai tongo, charwlai tongo chini dophani bagwi, Bubagrani hamjakmani, thansani choba, birthday torof tei chwng tini bebakno thansa khai charwma rwkha. Bubagra,